İzleyin. Ya. Gerçek bir şey yok ki bunda. Sadece arkadaşların nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar bir şey anladım. O tarafla bu taraf temiz suydu. Orada kirli su vardı. Biraz ayaklarımız çamurlu olduğu için buraya birleşince kirlendi su bir yanda. Burada da çiçekler var görüyorsunuz böyle. Ben savayı kazıyorum, siz devam edin. Ama suyun içinde yeşil yapraktan çimen büyümüş. Ya bir şey buldum. Aa orası şey değil miydi? Yok artık bu kadar. Bu kadar kısa sürede bunlar nasıl büyüdü? Yok artık. Burada bunlar yoktu. Bir geldim. Bir buradaydım. Bak şey. Arkadaşlar burada magi, Almancasını söylüyorum. Magi oluyor. Yani mavi. Yani sihirli şeyler oluyor. Deneyeceğim. Baksanıza. Ay. Suya takıttım geri yaptım. Bakın göremiyorum. Elim ıslandı. Hayır. Koyayım bir kere. Tamam koyayım. Burada oynamak çok eğlenceli arkadaşlar bize. Bir de çubuk alıp evinize götürüp ninja çubuğu yapabilirsiniz. Kürek aklınıza gelen çubuktan ne varsa yapabilirsiniz. Arkadaşlar artık bitiriyoruz ben. Çünkü babam gelmemizi istiyor. Like atmayı unutmayın ve yorumlara ve yorum yazmayı da unutmayın. Bay bay. Çocuk kalın, sağlıklı kalın. Çocuk kalın. Oyun oynayın. Hoşça kalın. Asya hoşça kalın desene. Hoşça kalın. Çocuk kalın. Hayır daha değil. Böyle yap. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Elif. Ben Ata. Bugün sizlerle birlikte çiçeklerimizi Şimdi arkadaşlar burada satacağız. Hani böyle şey sopası gibi. Kafasına vuracağım kardeşim. Gol sabası gibi. Adını bilmedim. Bakın bu yüzden deyemiz var. Sizin özelliğiniz. Dakika ötede. Aşağı denizde gelip gidiyoruz. Ama suyu bile elleyemiyoruz. Ama suyu ellemiyoruz. Bakın şimdi taş atacağım. Suya ben de. Acıdı. Like atarsınız. Bir de bakın bir de size kalplerini herkes için birer kalp. Bakın aldım. Arkadaşlar gelin bakın. Karınca. Asya çekelim de görsün arkadaşlar. Bakın burada minnacık. Ama onlar çok güçlü. Hadi bunu kaldır. Hadi bunu kaldırayım. Bir, iki, üç. Gitmesine izin verelim. Biraz evine gitsin. İlk karınca tamam. Gidelim evimize. Asya yapma. Hayır önüne tas koydum. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Onu bir yere hapsedelim mi?
üstüne çıktı. İn oradan. İn oradan ezileceksin. Son bir tane taş bul. Tamam. Ay pardon. Ay. Bu olabilir mi? Bu tarafa. Hayır. Geçemezsin. Bu sesim var. Önüne taş koyacağım. Ay. Bunu açacaksın. Bak. Evet. Tamam kaldı orada. Ay hayır. Arkadaş ilerisi derin olabilir ama burası çok derin gibi gözükmüyor. Ama bence derin. Ben derin diyorum. Orası elleyemeyiz. Ne değil? Orası derin değil ama burası derin arkadaşlar. Annem diyor bana. Elleyemeyiz. Ama çok derin. Ve aşağı doğru gitmek çok tehlikeli. Arkadaşlar artık veda etmemiz lazım. Üzgünüm. Başka günler videolarınız gerçekten gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıklı kalın. Oyun oynayın. Oyun oynayın. Hoşça kalın. Oyun oynayın. Hoşça kalın. Ve sağlıklı kalın.